Cristianos hina sapa día noqanchik tareanchikqa maskay Diosninchik tatata primerota niwanchik ichari sapa p'unchay chakisninman rina mañakuspa chantapis ñawirispa Diospaq qillqasqanta. Hinallataq munasqa khuyamasi apóstol Pablo parlapeawanchik kunan día maychus kasan carta Efesiosman maypi niwanchik ujniyuq chantapis 17 18 chiqllasqan ajinata. Qankunapaq mañapuykichik Señorninchikman Jesucristo Diosnin atiyniyuqta qankunaman atiyta qunasuykichikpaq sut'inchayta atinaykichikpaq chaywan Dioswan aswan allinta riqsinaykichikpaq mañakullaykichiktaq yuyayniykichik kananpaq chantapis ñawisninwan k'anchayta qunanta yachayniyuq kanaykichikpaq ima suyakuyta payqa haywaspa kanqa sapa wawanta. Imaynata Diosninchik tata sapuqninchikman k'anchayta quwanchik ñawisninchikman allinta payta reconocenapaq allinta ruwanapaq kay pachapi. Mana chayllachu yuyaynintapis quwanchik yachayta noqanchik chayman hina alabanapaq yachachinapaq Diospaq evangelionta wajkunaman. Jesucristoqa atiyniyuq niwanchik chay atiytataq quwanchik sapa día atipanapaq llakikunasta icharis tukuy clase problemasta kay pachapi pay hamunankama watejmanta. Mana chayllachu munasqa khuyamasi chantapis nillawanchiktaq atiyta k'anchayta qunawanchikpaq yachaytapis chayman hinaqa noqanchik kawsakuna chayman hina hunt'apuna Diosninchik tatata. Maska kutitaqa noqanchik chaymanta parlaspaña kanchik pero hinallataq kunan apóstol Pablo yuyarichiwanchik chaypi kasan uj hatun herencia noqanchispaq reclamanapaq llakiy tiempopi pero creena paypi sut'ita noqanchik sayanapaq sinchita. Chay yachaykunaswan uj mark'ayta pachimuyki k'aya suyasayki ama faltaychu.